สวัสดีครับ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ le le le, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, chaw mehˉ ve ceh mehˍ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ kaꞈ hk'aˬ mehˉ k'ai ve le. Maˇ g'a mawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw, chaw htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ le le le, chi teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ le, naˍ hti mehˍ ve le, naˍ hti yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh, yawˇ ve awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ le, awˬ pa awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ hk'a geh tawˆ e taˍ ve ceh mehˍ le. Awˬ pa awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ tawˆ e ve chi awˬ hk'e, suhˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi 18 nyi le, suhˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, mehˇ dawꞈ k'ai hk'aˆ lo tawˆ taˍ ve ceh le, mvuhˇ hpeuꞈ le. Taˇ vaˇ hk'e awˬ hk'e, yawˇ hui la yaˇ suhˍ ca shaˉ k'awꞈ la leh awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, awˬ pa awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ tawˆ e ve ceh mehˍ le. Shiˍ laˇ kaˇ laˇ paˍ chi awˬ hk'e naˍ hti mehˍ ve yoˬ le, naˍ hti mehˍ ve. Yawˇ ve awˬ yaˇ chi, yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ awˬ hk'e paˍ lonˉ mehˍ ve ceh mehˍ le. Paˍ lonˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ, yaˇ paˍ uiˍ leh k'o caˍ hpeuꞈ mehˍ ve ceh. Yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ chi caˍ hpeuꞈ mehˍ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ hawˉ teˇ g'aˇ leh k'o chaˆ cha va mehˍ ve ceh mehˍ le. Chaw chi shehˆ g'aˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi 18 nyi htaˇ taꞈ mehˉ taˍ ve ceh mehˍ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi le, suhˉ peuˬ teˇ nyi 18 nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ le, oˇ hk'e htaˇ kaꞈ taꞈ mehˉ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui kaꞈ g'aꞈ ca maˇ g'a sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, chaw hpawˇ hpawˇ chehˇ ve ดอยสะเก็ด teˇ taw maˇ k'oˆ, อำเภอสันทราย maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve law k'o le, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma le, yawˇ ve awˬ e โทรศัพท์ นัมเบอร์ 083-993-4501, โทรศัพท์ นัมเบอร์ mehˆ 0883993501 le. โทรศัพท์ chi ve htaꞈ te piˇ haꞈ le. Naˍ hti mehˍ ve le, yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ paˍ lonˉ leh yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ caˍ hpeuꞈ leh chaˆ cha va mehˍ ve ceh mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ le, g'a mawˬ g'a hpfuhˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui naˍ hti mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ piˇ sheˍ le. Yawˇ ve โทรศัพท์ นัมเบอร์ mehˆ 083-993-4501 le. Yawˇ ve โทรศัพท์ นัมเบอร์ mehˆ 0883993501 chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ hk'awꞈ piˇ haꞈ le. Yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ ceh mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ a ciˉ ga hto piˇ leh g'a g'aꞈ ca laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ hti yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ leh yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ mehˉ k'ai ve htaꞈ g'aꞈ hpfuhˇ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hkawˇ shaˉ g'a kaˇ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ htaꞈ maˇ heˆ kaꞈ, shaˍ ma na hkaˇ bon mehˆ kaꞈ le, yawˇ ve awˬ e yawˇ ve yehˬ shehˍ ma naˍ hti mehˍ ve htaꞈ a ciˉ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ piˇ haꞈ le. Naˍ hti k'oˆ ve chaw mehˇ dawꞈ deh leh chi ดอยสะเก็ด chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ ve awˬ hpawˇ hk'e paˍ lonˉ ceh mehˍ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ hk'e caˍ hpeuꞈ leh awˬ hk'e chaˆ cha va mehˍ ve yoˬ ceh. Hk'e k'o awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, caˉ htaꞈ caˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ a sheˍ mehˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve law k'o awˬ hk'e a ciˉ g'a gaˇ g'aꞈ ca piˇ sheˍ le. Nawˬ hui te g'a ve teˇ maˬ chi hk'e bon lawˬ piˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o nawˬ hui kaꞈ คลิป chi htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ baˬ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ feu tawˆ piˇ hk'a le, caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ shuˍ daꞈ piˇ a le. Naˍ htiˇ kaꞈ awˬ hpawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ daꞈ piˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ ve mehˍ le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ leuˆ piˇ sheˍ le, g'a gaˇ g'aꞈ ca piˇ hk'a le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, chi ma ceh tiˉ yoˬ.